Dala ida tan informa katak durante períodu stock out Frank ID, kartaun eleitorál ne'e, atendimentu la'o nafatin. Portantu, la iha suspensaun ba atividade, atividade ne'e, atualizasaun la'o nafatin, tama iha sistema, i depois ita la simu sira-nia kartaun eleitorál, kartaun wainhira sira mai halo, mai rejistu, mai renova, ita entrega fali kartaun. Tuan ne'e sira kaer nafatin. I hodi hein to'o wainhira kartaun ID ne'e, hodi ita halo prosesu aprovizionamentu hotu, ita hahú atribui ba fali ita-nia eleitór sira. Portantu, hakarak informa katak kartaun eleitorál, blanku ID ho nia ribbon sira, hahú tama horisehik, i no mós ohin, i sira kompleta, ohin kompleta, i próxima semana ba oin ita halo ona atribuisaun, distribuisaun kartaun ne'ebé mak pendente durante fulan rua ba. Blank ID iha 200 mil, ho ribbon iha 500. Kada ribbon ida bele imprime kartaun por volta 400 e tal. 400 e tal. Normalmente 500, mas dala barak iha situasaun balu, tanba falla i ita prevee de'it 500 ne'e bele responde 200 mil ne'e. Basicamente, iha informasaun orsida hanoin ita-boot sira mós bele konfirma dala ida tan totál eleitór hira mak ita seidauk konsege imprime. Sin. I a partir semana oin, ami sei halo distribuisaun kartaun ne'e ba iha munisípiu sira, i munisípiu sira ne'ebé mak durante pendente eles halo tiha ona atualizasaun, maibé seidauk konsege imprime kartaun, i a partir semana oin ne'e ita sira bele hahú halo. Ne'e la'o normál. Oke. Ita-nia projesaun ne'e nune'e. Tinan ida-ne'e, depois nia aguenta to'o tinan, tanba target tinan ida-ne'e nian ne'e 300 mil. 2024, ho ida 25 ninian ne'e, por volta 300 mil eleitór ne'ebé atualizadu ho sistema. Portantu, sei iha restu, para depois halo atendimentu ne'e ba to'o iha tinan oin. Ne'e tuir projesaun. Maibé ami iha períodu de implementasaun, durante períodu implementasaun to'o agostu, setembru, outubru, novembru, ita haree nia kuantidade kartaun ne'e to'o hira, depois ita haree alokasaun orsamentu, karik ita bele halo variamentu para depois bele halo tan akizisaun, ita halo.